Swastiastu, ngiring pembelajaran sané mangkin inggih punika pupuh ginanti. Malih bos Pak jagi ngicén imba utawi contoh tembang pupuh ginanti. Ngiring sareng-sareng melajah, ngiring sareng-sareng miarsayang, gumanti iraga éling tekéning pupuh-pupuh sané wénten ring Bali. Nggih, Pak kawitin. Saking manah guru, mituturin cening jani. Kawruh luir sanjata, né dadi prabotang sai. Kaanggén ngruruh merta, saenun ceningé urip. Nggih, wantah sapunika dumun imba utawi contoh pupuh ginanti. Ya. Ngiring alit-alité melajah sareng-sareng matembang pupuh ginanti, kénten. Nggih, menawi sampun puput, kénten, sampun galah, Pak sineb dumun antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.